Mizoramot sagalat jidukko bap-bei ma-bon agon, bekkunore patturu turu. Bap-bei ma-bon lok, ecche tomare jana jatte, bekkunore vaccine maribatte hojoli gorong mui Mohila Somiti pokkottun. Te ecche bajare nogore jade bap-bei ma-bon lok sanitizer use guriba, mask use guriba, social distance maintain guriba, jehetu ami je mohamarigan ecche, goda world-ot soler, se jinissan bekkunor mane dur obatte iyen hojolir olo be jidukko je bap-bei ma-bon lok agon. Ei jabot jidukko Lawngtlai district-ot mara pocchon sigun olakke total 11 jon. Te 11 jonottun olakke 14 jon olakke totally tara ekkoyo vaccine no maron. Te sittun sat jon vaccine macchon, sat jon vaccine macchondeyo sittun olode tara ekko ekko guri macchonde, ekko guri bana fully vaccinated. Te ecche jidukko ami bap-bei ma-bon lok agi, amar bare jade doccho ecche foreign jei, Delhi jei, Guwahati jei, Shillong jei, jidu jedong sat amar vaccine card-ani lage. Vaccine card-ani no thele ami pore hale jindi payo jei no pebong. Jemen office-ot, office-ot jade ei office-ot geleyo lage, office-ot ikkine vaccine card-ani joma de pore. Sagori gotteyo tumi vaccine card-ani joma di peba. Bap-bei ma-bon lok, senotte tomare hojoli gora jatte vaccine maribatte. Vaccine marile tumi mone no goccho bile osuk obong, iben obo, ubon obo, sinikke noi. Ekka ukko jor udi allergy oi. Sini ole je hissu noi, hissu noi mone guribade bap-bei ma-bon lok. Hittei amar vaccine maranagan otonto hamakkai dorkar oye, proyojon oye, ecche jindi pai geleyo. Satro satri judiyo ba thande oi student, tomareyo hojoli gorong, jidukko satro ago, hamakkai vaccine mariba. Vaccine no marile poredi college-ot, school-ot bhotti oi no pariba. Ikkine je magana vaccine tumi mari par, poro hale tenga dineyo, togeneyo ami doge no olen, se vaccine-un no pei pari. Senotte jidukko Mizoram sagalat bap-bei ma-bon agi, tomar du bekkunore hojoli gorong, doye gurinei tumi vaccine hamakkai mariba, patturu turu dinei mo hodagan iyot dujei dilung.